Comme tout papa au monde, j'étais très ému lorsque mon fils est né. Ah, j'ai pas les mots pour décrire ce moment inoubliable. Quelques années plus tard, notre foyer s'est encore rempli de bonheur lorsque ma fille est venue au monde. Aujourd'hui, avec mon épouse, nous avons décidé d'espacer les naissances, pour sa santé, mais aussi pour nous occuper de nos enfants et de notre vie de couple. Pour avoir le cœur net, j'ai parlé avec l'imam de notre village, qui m'a rassuré et qui m'a beaucoup soutenu. Mon épouse m'a aussi invité à visiter avec elle le centre de santé. Moi, en tant que femme, depuis que j'utilise la contraception, je me sens bien et j'ai le temps de m'occuper de ma famille et de faire mon travail. Aujourd'hui, je peux bien dire que ma femme et moi avons fondé un foyer qui ne laisse rien au hasard et nous en sommes très heureux.